talandiso ni program ina ya Sacred Vocals. Program ile cholinga chake ndi kupatsana nyimbo zosiyana-siyana. Ndakondwera kwambiri kuti muli pamenepo. Monga manthawi zonse ine dzina ndi Luciano Lion. Tikhale limodzi pamene tikugawana nyimbo zosiyana-siyana. Ndi apa tiyambe program yathu ndi kuimba kuchokera kwa Mchalo Youth Choir all the way from Chikwawa, Lower Shide. Kumeneko nyimbo imene angotulutsa posachedwa, nyimbo imene akuti Yerusalemu. Muli uthenga wamphamvu kwambiri akukamba za mzinda umene Mulungu wathu watikonzetsera. Nyimbo ya mtengo wapatali angakhale melody yake ndithu yomveka bwino. Tate tiyambe motero mu program yathu ya tsiku la lero. Unena kuti ndipo zokuta misozi yawo yonse kuyichosa pamaso pawo, ndipo sipizakhala imfa, ndipo sipizakhala maliro kapena kulira kapena chowawisa, zoyamba zapita. Yohane nawona masomphenya Yerusalemu tsopano alikusika kumwambako wakongola wonyezima nifunitsa nzakhale nawo misozi yatachosa yonse zowawisa sizizalowa zoyamba zapita nifunitsa nzakhale nawo misozi yatachosa yonse zowawisa sizizalowa zoyamba zapita ngakhale masosa nawonetu kutunalo silinamve zabwino za Yerusalemu ni kwabwino kupita nawo nifunitsa nzakhale nawo misozi yatachosa yonse zowawisa sizizalowa zoyamba zapita nifunitsa nzakhale nawo misozi yatachosa yonse zowawisa sizizalowa zoyamba zapita. Nipite Yerusalemu okongola ditu Yerusalemu okongola Yerusalemu okongola ditu nipite Taonera komanso kumvetsera kuimba kwabwino kumene kuchokera kwa kulochedwa Mchalo Youth Choir kukamba za Yerusalemu watsopano amene Mbuye wathu watikonzetsera. Akuti zowawa zonse kulibe. Tikaona mzithunzimo tikuona anthu iya ndithu akulira chifukwa cha mazunzo osiyana-siyana amene pansi pano
tikumana nawo komano akuti ayi zonsezi zidzakhala mbiri yachabe Yerusalemu watsopano amene mbuye wathu watikonzetsera kupita patsogolo. Tom Family atibweretsera nyimbo imene akuti nkhosa zina, akuti nkhosa zina zili kunjako zofunika inu ndine tikazikokose zimenezo zibwere m'khola lake. Tate tionere komanso kumvetsera kuimba kumeneku tibweranso. Tiralikireza Yesu mbuyeyo, tiralikireza imfa yake, kuti mbuyeyo ndi mbusa wabwino, nataya moyo chifukwa cha ife. Tiralikireza Yesu mbuyeyo, tiralikireza imfa yake, kuti mbuyeyo ndi mbusa wabwino, nataya moyo chifukwa cha ife. Nkhosa zina ndili nazo, zimene sizili za m'khola ili, izinso ndiyenera kuzitenga, ndikazitananso mawu anga. Nkhosa zina ndili nazo, zimene sizili za m'khola ili, izinso ndiyenera kuzitenga, ndikazitananso mawu anga. Ambiri adzanena patsikulo, ife tingapita kuchalichi, zachisoni pobwera ambuye, adzawakana sindikudziwani. Ambiri adzanena patsikulo, ife tingapita kuchalichi, zachisoni pobwera ambuye, adzawakana sindikudziwani. Nkhosa zina ndili nazo, zimene sizili za m'khola ili, izinso ndiyenera kuzitenga, ndikazitananso mawu anga. Nkhosa zina ndili nazo, zimene sizili za m'khola ili, izinso ndiyenera kuzitenga, ndikazitananso mawu anga. Nkhosa zina ndili nazo, zimene sizili za m'khola ili, izinso ndiyenera kuzitenga, ndikazitananso mawu anga. Nkhosa zina ndili nazo, zimene sizili za m'khola ili, izinso ndiyenera kuzitenga, ndikazitananso mawu anga. Nkhosa zina ndili nazo, zimene sizili za m'khola ili, izinso ndiyenera kuzitenga, ndikazitananso mawu anga. Nkhosa zina ndili nazo, zimene sizili za m'khola ili, izinso ndiyenera kuzitenga, ndikazitananso mawu anga, ndikazitananso mawu anga, ndikazitananso mawu anga, ndikazitananso mawu anga. Nyimbo yabwino kwambiri kuimbidwa ndi anyamata ndi asungwana amenewa
Tom Family nyimbo imene akuti nkhosa zina, akuti nkhosa tilinazo zambiri koma sizili m'khola lino iya zofunika inu ndine tichitepo kanthu kulalikira uthenga kuchita ntchito zosiyanasiyana kuti nkhosa zimenezo zimudziwe mbuye wathu Yesu Khristu. Kupita patsogolo Mulanje Boma Future Adventist Men nyimbo imene akuti tetelite. Tionere komanso kumvetsera kuimba kumeneko mgawo limene la program imene ya Sacred Vocals. Ni ndani ya kuziwa za sikulo za mbuye, iye ananena zabweranso, ndi ulemerero Yesu yazasika, pamene lipenga lizalira. Pasikulo kuza mbuyeyo pasikulo kuza mbuyeyo nseu wakolibi fetiza enda tose tizakondwapo na iye ozativeka kolona wa moyo pamene lipenga litalira. Nseu wakolibi fetiza enda tose tizakondwapo na iye ozativeka kolona wa moyo pamene lipenga litalira. Pasikulo kuza mbuyeyo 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 pasikulo kuza mbuyeyo. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa Mulanje Boma Future Adventist Men akuti lipenga lidzalira tetelite. Tikadzamva lipenga limenelo tidzangodziwiratu kuti ayi apa mbuye wathu Yesu Khristu wabwera kuti atipulumutse ku mazunzo osiyanasiyana amene tikumana nawo pansi pano. Ndi akuti pamene lipenga limenelo likudzalira kodi lidzatipeza kuti? Funso limenelo tiyankhe inu ndine kuti ayi kodi adzatipeza tili kuti? Kodi adzatipeza tili ku miseche kapena tikumwa mowa? Ambiri tikukhupa kuti tidzapezeka ndithu malo abwino. Tate tikhale ndi chikhulupiriro choterocho kuti pamene tikukhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tidzidziwa kuti nthawi ina iliyonse lipenga lilira pamene mbuye wathu Yesu Khristu akhale akubwera kutipulumutsa ku mavuto osiyanasiyana amene tikukumana nawo. Kupita patsogolo ndakubweretsaninso ni kuimba kwina kuchokera kwa Eden University nyimbo imene akuti Ekwali. Nyimbo imeneyi ndiyochokera mu dziko lija la Zambia. Anyamata ndi asungwana amene wa Eden University Youth Choir nyimbo imene akuti Ekwali. Ekwali kakumba musuma kasunga wameo Yesu pe mumachusho na musansa kasunga wameo Yesu pe mumachusho na musansa enalabane fwe umwite
Eden University nyimbo mina kuti ekwali kupita patsogolo ndi maimbidwe osiyanasiyana mwina mwangotsekula kumene kanema wanu wa V&V Media Solutions. Tukumbutseni kuti tili mkatikati mwa program imene ya Sacred Vocals. Cholinga chake timadza maola amene wa asabata kuti titsitsimuke, tidalitsike, komanso tilalikidwe. Kulalikidwa mauthenga osiyanasiyana amene timapeza kudzera mu nyimbo zathu zoimbidwa ndi anyamata. Ndeti maenda madera osiyanasiyana kufuna kupeza anyamata athu. Ndeti malowera kaya ndi kulowa Shile, kulowera madera osiyanasiyana chakumulanje, kaya ndi mulilongwe, Blantyre, kuloweranso kumzuzu, kukaronga, konse uko. Tikulandireni program imeneyi kuti muli limodzi, tithokoze kwambiri kuti tikukhalira limodzi program imeneyi. Ndeti pite patsogolo apa timalize program yathu pamene tikupita kumalechereche kwa program imeneyi ya Sacred Vocals. Ndikuimba kuchokera kwa kulochedwa Must Future Adventist Men, nyimbo imene akuti dziko la mkaka ndi uchi. Tikabweranso tikhale tikuomba mkota mprogram imene ya Sacred Vocals. Tateni tionere kuimba kumeneko. Dziko loyenda mkaka ndi uchi. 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 Dziko lino si kwathu ndife ale ndomzindipo kwathu ife
ife ndikumumwamba Sikoloyenda nkaka ndi uchi dziko lino sikwathu ndife alendo mdzikoli kwathu ife ndikumwamba Sikoloyenda nkaka ndi uchi ife tifuna kwathu kumwambako tikakaleko ndi Mbuye wathu tikaimbe nyimbo zosangalatsa Mbuye wathu ife tikakaleko ndi Mbuye wathu tikaimbe nyimbo zosangalatsa Mbuye wathu naye Satani namjerekezi wangoika tuzokimbira afunati sangahalowe Sikoloyenda nkaka ndi uchi naye Satani namjerekezi wangoika tuzokimbira afunati sangahalowe Sikoloyenda nkaka ndi uchi ife tifuna kwathu kumwambako tikakaleko ndi Mbuye wathu tikaimbe nyimbo zosangalatsa Mbuye wathu ife kumwambako tikakaleko ndi Mbuye wathu tikaimbe nyimbo zosangalatsa Mbuye wathu Sikoloyenda nkaka ndi uchi Sikoloyenda nkaka ndi uchi kuimba kwabwino kwambiri kuchokera kwa anyamata amenewa a Must Future Adventist Men kupatula maphunziro amene akuchita akachenjede akuti amakhalanso ndi nthawi ina yopanga practice kuphunzitsana ziwiri zitatu zopititsa patsogolo uthenga wa Mbuye wathu Yesu Khristu kudzera mayimbidwe. Nyimbo imene akuti lipenga makamaka akuti dziko la mkaka ndi uchi, akuti dziko limene Mbuye wathu atikonzetsera zowawa zonse kulibe zimene tikumana nazo pansi pano. Kutitsiriziranso programu yathu ya Sacred Vocals. Ndakondwera kwambiri kuti mudali pamenepo kutsatira programu imeneyi ya Sacred Vocals. Mwapadera ndithokoze mnyamata ameneyi chiyanjano chipande jeli amene amaonetsetsa kuti wajambula programu yonse ndipo tikuoneka amene tikuonekeramo. Kufikiranso sabata mawa, ine dzina ndi lomwe lija Luciano Lion amene ndimakupatsani programu imeneyi ya Sacred Vocals. Pitirani kuonera maprogramu onse pano pa V&V Media Solutions. Mwakumana nonse, bye bye.